Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Apa kabarnya hari ini? Mudah-mudahan semuanya hari ini kabarnya sehat luar biasa. Sebelumnya pertama kali Ambu sapa dulu ya, teman-teman semua yang di sana. Oke, Ambu sapa semua. Good morning, mothers. How are you? Good morning, students. How are you? Good morning, mothers. Good morning, students. Good morning, everybody. How are you? I'm fine. Ya, semuanya jawabannya harus I'm fine. Jaga kesehatan terus ya teman-teman. Rajin cuci tangan, rajin menjaga kebersihan diri dan juga tetap beraktivitas. Oke, hari ini Ambu akan menerangkan terlebih dahulu tentang masker. Selanjutnya nanti kita akan membuat percobaan sejauh mana sih masker itu bisa melindungi teman-teman yang sedang sakit ya. Oke, jadi kita mulai sekarang. Jadi ini ada beberapa jenis masker yang Ambu punya. Yang pertama adalah, Ambu ambil dulu ya. Ini disebutnya masker N95. Nih ada bacaannya nih. N95. Buat apa sih masker ini? Masker ini biasanya masker medis, digunakan oleh petugas kesehatan jika sedang ada situasi genting. Seperti sekarang ini nih, banyak wabah. Nah, lebih baik tenaga medis menggunakan masker seperti ini karena ini sangat bagus sekali teman-teman. Jadi bisa menangkal virus masuk ke dalam. Lalu yang berikutnya adalah ini. Yang kedua, ini disebutnya masker bedah. Masker bedah ini biasanya digunakan tenaga medis ketika sedang melakukan operasi atau melakukan proses pembedahan ya. Oke, ini juga bagus untuk menangkal virus masuk ke sini. Oke, tapi kedua jenis ini sangat diperlukan oleh tenaga medis dan juga ini hanya bisa digunakan selama 1 kali pakai. Jadi ketika teman-teman sudah pakai ini, maka teman-teman nggak boleh pakai lagi. Lebih baik setelah pakai masker ini langsung ditaruh, langsung dibuang. Oke, itu masker ini. Lalu ada yang berikutnya adalah yang Ambu punya. Yang berikutnya ini adalah yang disebut dengan masker kain. Masker kain ini keuntungannya adalah bisa dipakai berulang-ulang. Memang tidak terlalu begitu menangkal virus, tapi sedikit bisa menghalangi virus itu untuk keluar ketika teman-teman sedang batuk ataupun sakit. Ya teman-teman ya. Oke, jadi tadi kita punya berapa jenis masker? Ada masker N95, ada masker bedah, dan juga ada masker kain. Oke, selanjutnya kita akan membuat percobaan tentang masker ini ya. Selamat menyaksikan. Nah, untuk percobaan kali ini alat dan bahan yang teman-teman butuhkan adalah 1 lilin. Di sini lilinnya sudah Ambu nyalakan ya teman-teman. Ketika melakukan percobaan ini, teman-teman harus didampingi oleh bunda di rumah. Lilinnya sudah Ambu nyalakan. Yang berikutnya adalah Ambu menggunakan masker kain. Oke, percobaan pertama ini akan Ambu lakukan tanpa menggunakan masker terlebih dahulu. Jadi, percobaan pertama, silakan teman-teman batuk di depan lilin tanpa menggunakan masker. Berapa kali sih si lilin ini akan padam? Kita coba ya teman-teman ya. Wah, lilinnya langsung padam ya teman-teman. Oke, kita lakukan percobaan berikutnya ya. Percobaan keduanya, lihat apa yang sudah Ambu pakai. Ambu sudah pakai masker kainnya ya teman-teman ya. Lalu Ambu akan batuk di depan lilin yang menyala itu dengan posisi yang sama dan batuk yang sama seperti tadi. Kita coba ya, berapa kali batuk sih si lilin ini dapat padam? Kita coba ya teman-teman ya.
Kita coba lagi ya. Capek teman-teman. Ya, tidak padam juga teman-teman ketika Ambu menggunakan masker. Kesimpulan yang dapat kita ambil dari percobaan ini adalah ketika teman-teman sedang batuk atau sedang sakit, silakan teman-teman menggunakan masker. Kenapa? Karena masker ini sangat efektif sekali untuk menahan virus ataupun udara ataupun air yang keluar dari mulut teman-teman ketika teman-teman sedang batuk. Terbuktikan tadi kan, ketika teman-teman tidak menggunakan masker, lilin itu langsung padam ketika batuk. Tapi ketika menggunakan masker, lilin itu tidak bisa padam ketika teman-teman sedang batuk. Itulah kenapa teman-teman ketika sakit harus menggunakan masker. Pentingnya masker itu adalah untuk orang yang sedang sakit. Dan diusahakan juga ketika teman-teman ingin menggunakan masker, gunakanlah masker yang menggunakan kain. Karena ini bisa dicuci ulang, lalu bisa teman-teman pakai. Untuk masker yang seperti ini kita berikan untuk dokter, perawat yang sedang bekerja di rumah sakit. Oke teman-teman? Oke, itulah pentingnya penggunaan masker. Kita tiup aja yuk lilinnya yuk. Bye-bye.